Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat Bondan TV dimanapun teman-teman semua berada. Nah teman-teman, kali ini saya sudah berada di kediaman Bang Toy ya. Bang Toy adalah pembudidaya tanaman hias ya teman-teman. Nanti ada apa aja sih koleksi tanaman hiasnya? Yuk langsung aja kita ke kediamannya guys. Oke guys. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hei, Bang Toy. Ya, Gimana kabar nih? ya, sehat, Mas. Alhamdulillah. Sekarang lagi sibuk apa nih Bang Toy? Lagi sibuk ini saya tuh apa? Budidaya. Budidaya. Oh ini ya. Yuk kita coba ke sini yuk. Bang Toy, coba jelaskan ada jenis berapa tanaman hiasnya nih? Ini ada apa? Kayak adenium, kemudian apa sih aglonema, kemudian ini apa? Bougainville. Bougainville. Ada beringin depan. Nah, anti putri sebelah sana. Ya banyak yang di belakang juga ada. Oh di belakang juga ada. Beringin jumbo. Salah satu untuk investasi atau celengan untuk apa sih namanya, ya insya Allah dapat budget besar karena memang bentuknya juga gede lagi. Mungkin ya udah setahun saya ini ya ground, 1 tahun lagi mungkin bisa kita pasarkan. Nah, jadi untuk keseluruhannya ada berapa jenis nih Bang Toy? Saya jenis tuh paling ada apa sih 20 ada sih. Maka ada beberapa yang masih pembibitan. Iya, pembibitannya. Ya. Nah, Bang Toy, saya tertarik nih untuk sedikit tanya-tanya mengenai ini bunga adenium ya. Iya, adenium. Nah, ini tolong bisa jelaskan nggak secara spesifiknya seperti apa sih? Ini adenium tuh ini yang warna putih. Nah, kayak di depan ya, di depan ada warna putih nih ada. Yang saya lihat nih, adenium yang ini saya dalam kali ini saya akan bahas ya tentang adenium yang warna putih karena memang sempat ada yang bertanya. Nah, emang bagus juga. Nah, Bang Toy, ini saya mau tanya ya. Bagaimana cara untuk memperbesar batang adeniumnya nih? Nah, ya ini mah pengalaman saya kalau udah ada bahan seperti ini, seperti ini nih, yang kalau untuk pembesaran batang kita potong dulu ini, dipotong gitu ya, mangga ya sekiranya kira-kira cukup segini. Nah, mangga milih yang mana? Kalau saya lebih condong ke sini. Kenapa? Udah ada bibit batang di sini batang. Nanti kalau sudah dipotong, nanti kita pindah ke pot yang agak besar, agak besar. Nanti ya, sudah dipotong, nanti dia sesuai dengan yang saya alami itu ditusuk dengan apa sih namanya? Apa yang piting? Oh, piting, lidi. Iya, sapu lidi. Sapu lidi. Ya, bahasa Cinanya lidi. Bahasa, iya. Kelebihan warna putih apa nih? Kelebihan warna putih. Iya. Biasanya pengen lebih condong ke warna putih ya. Iya. Apa namanya? Adeniumnya. Iya. Kalau warna putih itu yang pertama, yang jelas saya perbandingan akan ada beberapa warna, ada yang pink kombinasi putih, ada yang red gitu kan. Itu warna putih nggak gampang rontok. Diperbandingkan dengan warna-warna lain. Selain itu buat pengambilan foto kemudian apa sih namanya lebih bagus, terutama para perempuan ya warna putih. Kemarin juga saya di medsos juga ada yang senang tinggal, nanti mungkin kecocokan harga. Iya, bisa dibicarakan lah. Iya. Bang Toy, pupuk apa yang cocok untuk adenium nih? Nah ya,
berkenaan dengan pupuk ya, terkait dengan pupuk itu kita ya memang ada para pengembangan untuk tanaman hias beda-beda, ada yang pupuk alami dengan masakan ya, bekas masakan itu kalau diawetkan juga menjadi pupuk alami. Dan banyak lagi, tapi pupuk kandang bisa, tapi untuk mendongkrak untuk mempercepat itu nggak ada lagi. Kalau menurut kita itu Dekastar, awal dari itu Dekastar itu harganya lumayan apa, karena bentuknya kecil tapi harganya mahal, lumayan mahal ya. Iya. Untuk media yang cocok untuk adenium itu apa? Nih, media yang cocok karena memang nih yang jelas media yang cocok, saya tuh tanah yang poros. Tanah poros itu adalah tanah yang dicampurkan dengan bakaran padi, tidak dibakar dengan dicampur dengan pupuk kandang, kemudian tidak langsung diaplikasikan atau ditaruh, tapi diendapkan dulu, 1 minggu karena perlu adaptasi, karena bakar kemudian diaplikasikan ke tanaman akhirnya nanti panas. Kemudian relatif kalau contohnya warna putih gitu kan, sesuaikan aja dengan warna bunganya. Pecinta pencinta tanaman hias, silakan mau beli di mana silakan ya. Karena apa? Karena memang kalau yang saya sarankan wong Indramayu ya tuku Indramayu. Karena apa, Pak? Untuk meningkatkan pendapatan di warga Indramayu. Salah satu peningkatan PAD Kabupaten Indramayu juga itu. Nah, saya sarannya yang pertama kalau beli di pasaran, lihat medianya nih. Tanahnya tuh poros padat. Kalau padat itu kalau kita nggak bisa merawatnya nanti akan mati. Kalau yang padat itu ya. Karena biasanya itu tanah kemungkinan ya, kalau menurut kita gitu, kemungkinan dari asal ngambil tanahnya gitu kan. Kalau kita kan ya itu tadi hasil dari proses. Nah, itu kan gampang tanah gembur gitu kan tuh. Nah, saya ada ini nih, ada pupuknya dalam itu ada tuh. Jadi salah satunya adalah ya minimal yang poros tidak pakai. Barangkali teman-teman dari Bondan TV yang suka dan mau membeli bunganya atau tanaman hiasnya Bang Toy ini ya, baik dari jenis-jenis lainnya atau yang khususnya ini bunga adenium putih, boleh hubungi kemana atau datang kemana nih? Saya langsung ke perumahan Taman Gatsu Indah Blok C1 nggak bisa itu, atau ke Bondan TV bisa, kita udah mitra. Siap. Terakhir barangkali ada nggak yang mau disampaikan dari Bang Toy sendiri? Kalau untuk pesan-pesan memang kita tuh harus punya suatu hobi. Kalau memang saya senangnya bunga, tapi maaf bukan bunga desa. Bunga desa. Pesan saya memang kita tuh harus punya salah satu hobi atau salah satu usaha. Kegiatan itu. Kalau saya itu karena senang jadi ya sembari senang ya hitung-hitung kita sampingan meluangkan waktu. Karena apa, hal yang hobi itu tidak akan punah, tidak ada waktu untuk pensiun gitu kan, karena dari hati ya, karena ada beberapa pengusaha yang ini tidak jalan lagi karena itu. Jadi kita harus segala sesuatu bentuk usahanya harus disenangi dengan hobi. suka hati, hobi. Dari hati. Untuk
beliau sendiri selain memang kegiatannya merawat tanaman hias, membudidaya tanaman hias, beliau juga dinas di mana? Boleh Di jelaskan? sekolah. Iya. Ya, Ya. di sekolah SDN 2 Karanganyar, sebagai Kecamatan Indramayu. sebagai pengajar ya. Iya, betul. Nah, jadi untuk tanaman hias sendiri memang selain tadi disebutkannya tentunya karena dari hati, hobi yang disukai. Di selang waktu pulang bertugas, beliau kan menyempatkan waktu untuk mengurusi tanaman hias nih teman-teman. Semoga tanaman hiasnya semakin berkembang. Amin. Dan profesi yang mulianya semoga nanti bisa menjadi wadah Amin, amal amin. kebaikan ya, baik di dunia maupun di akhirat. Amin, amin. Intinya terima kasih banyak, sehat-sehat terus dan mudah-mudahan sukses selalu. Amin.